Tugiye gucishamwo dusome ubutumwa bwanditse nubwo bitari bimenyerewe, ariko ngira nsabe abantu bariko batwumviriza ko ikiganiro ko musanzwe mukimenyereye dukoresha ijwi ritarenze iminota 2, ntabwo dukunze kwemera ubutumwa bwanditswe, mugabo reka ducishemwo dusome bino bibazo bikeya vy'ababajije biciye muri message, ariko biza kuba ivya nyuma, ibisigaye tuza kwakira ibibazo biciye mu audio. Rero ibibazo tugiye gusoma ntabwo tuza gusoma ibibazo vyose kubera ko hariho abarungitse ibibazo bisa, rero abarungitse ibibazo bisa turakuramwo kimwe, hama abandi nabo muraza kuboneraho inyishu ku vyo abandi babajije, ko muza kuba mwabajije ibibazo vyegeranye bimeze nk'ibigomba gusa. Ikibazo ca mbere kivuga ngo nitwa Oscar mba ibubanza, nashaka kubaza umutumire ko amaze imisi yandika ibijanye n'intambara yo muri Congo, mbega yotubwira amatohoza yakoze ku bijanye n'intambara iriko iraba mu gihugu ca Repubulika kibanyi ca Congo, mbega vy'ukuri abo basirikare bapfa aronka amakuru gute, canke ni igiki cotwemeza yuko ivyo yandika ku rubuga canke ivyo atubwira ku basirikare bacu bariko barapfira mu gihugu kibanyi ca Congo ari ukuri. Akandi kabazo yavuze ngo mbega ku bwanyu mubona intambara yo muri Congo Uburundi bwari bikwiye kuyisukamwo? Oscar urakoze. Kandi kabazo nako umuntu yitwa Jean Marie yavuze ati nitwa Jean Marie mba mu gisagara ca Bujumbura, nashaka kubaza Pacifique Ninahazwe igituma yitaho amagara y'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD, mbega bafitaniye imigenderanire iyihe, ni kubera iki amwandikako, mbega abarundi bose bagwaye ahora abandikako akavuga ibijanye n'ubuzima bwabo? Kinaco yavuze ngo mwoshobora kutubwira aho ubuzima bw'umunyamabanga, uko amagara y'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD yoba yifashe? Nawe Jean Marie urakoze. Hari uwundi yanditse ngo sinshimye kwivuga izina kumvo z'umutekano, ariko ndashaka kubaza umutumire, mbega intambara yo muri Congo ihuza leta ya Congo n'umuhari M23, mwebwe muhagaze hehe? Mwamushikiye uruhande uruhe? Kubera ko tubona ivyo mwandika umengo musa n'abagwanya leta ya Congo mugashigikira umuhari M23, mbega ku bwanyu muhagaze he? Ninde mubona ari mukuri? Murakoze cane. Reka ndabasabe Pacifique mwishure tuno tubazo, hama co twakira ibibazo biciye mu audio. Murakoze kuri tuno tubazo, kubera ko babajije ku bintu binini cyane, nshimye kuza kwishura igice kimwe, nishure kuri aba babajije ku bijanye na Congo, hanyuma ibijanye n'amagara y'umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD ibyo munaze kubigarukako kumbure ku bindi bibazo. Oscar n'uyu wundi atashimye kwivuga izina, bagize bati wa mbere yavuze ati mbega hari amakuru, hari amatohoza nabona narakoze ku bijyanye n'iyo ntambara iri muri Congo, agira ko ambaza ati mbega none amakuru twaba twumva y'abasirikare bapfuye nkanje mbona ashira ahabona, ni igiki cotwemeza ko ayo makuru ari ay'ukuri? Hanyuma ubwa gatatu abaza yuko Uburundi bwari bukwiye kwisuka mu bijyanye n'iyo ntambara. Uyu wundi nawe wa nyuma agira ko nawe agira ati mbega mu bariko baragwana muri Congo jewe nowampagaze he, ngo yasomye inyandiko zanje ngo abona umengo ngwanya leta ya Congo. Uko niko ibibazo ndavyumvise, reka ngerageze kwishura muri rusangi uko ndavyumva, kuko no kuri ivyo ni bice vyinshi. Hari igice kimwe kijanye n'iyo ntambara yo nyene ibiriko biyiberamwo, igituma iriho, ari naho umwe acambaza ati mbega hari uwufise ukuri muri abo babiri, mbega je mpagaze he? Hakaba n'igice kigira kabiri gisa n'icerekeye abasirikare b'abarundi bagwaye ko ari vyo canke bitari vyo. Ku gice ca mbere sinza kuvuga ngo ndi umuhinga, ntabwo ndi umuhinga ngo yatohoje ibijyanye n'intambara yo muri Congo. Ndakurikirana ibiba hirya no hino mu bihugu bitandukanye, nkumviriza amakuru, muri ico gihe ndashobora kuvuga ivyo maze kumva, ariko sinshobora gusubirira bene ibibazo.
iyo ahantu burya hari ikibazo, iyo ahantu hari injyane, mu Burundi twarabibonye, twaciye mu njyane nyinshi, birasaba kumviriza impande zose, hanyuma izo mpande zose ukaziha akaryo ko kuvugana. Buriya bene ikibazo nibo bonyene bashoboye no kugitorera umuti. Niko nabibonye, haba mu migenderanire y'ibihugu, haba no mu migenderanire y'abantu. Buriya iyo ahantu hari amatati, inzira nziza ni uko abari mu matati batinda bakicarana bakavugana, hanyuma bo nyene bakavugana umuti babona ubereye ikibazo baba bafise. Kenshi rero intambara mu kuza zizanwa n'uko hariho uruhande ruba rubona ko umengo rwo rurakomeye, rukanka kuganira, n'urundi ruhande ruba rukengera. Mbere bikanaja no ku rugero aho abantu banka ko amatati yo nyene ahari avugwa. Ivyo rero ni ikibazo gikomeye, haba mu bantu, ugiye hagati y'umugabo n'umugore, uragenda umwe akakubwira ati je nta kibazo mfitaniye n'uno mugore, sinzi ivyamufashe. Umugore we akavuga ati hariho ikibazo nyene turakeneye abashingantahe batuja hagati. Ariko iyo hamaze kuboneka igihe abo bantu bicara hamwe bakavuga bose, hakaba ubumviriza, akumva akatinda agatora neza aho ingorane iri, araheza akanabafasha gutora umuti, mbere ugasanga rwa rugo mu nyuma ruhagaze neza cane, rubaye urugo rukomeye. Nk'uko iyo hatowe umuti mubi, ahubwo ibintu mu nyuma bica vyunyuka. Rero kuvyo numvise muri Kongo jewe ni biki? Ico numvise muri Kongo nuko ari injyane bwa mbere bwo ziva kera cane, ziva kuva haje abazungu mu bihugu vyacu kuducura bufuni na buhoro, bijya bita colonisation. Igihugu ca Kongo imbere yuko abazungu baza nticabaho, cari igihugu kigizwe n'ubwami bwinshi butandukanye. Kurya bari amoko menshi, niko usanga hariho n'ubwami butandukanye. Vyari ibihugu rero vyinshi cane, novuga ko vyari ibihugu vyinshi biri muri ako karere ubu kitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tugiye ku ruhande rw'ahari ibibazo vya M23, nuko hariho ubwami bunini bwitwa ubwami bw'Abanyarwanda, ubwami bw'igihugu cy'u Rwanda. Ico gihugu turakizi, ico ni ikibanyi cacu. Hanyuma ico gihugu aho haziye abakoroni caratakaje uduce tutari duke twacu. Hariho igice c'ico gihugu cagiye ku ruhande rwa Tanzania, hariho igice, noneho tuvuze Tanzania, na twebwe abarundi turazi ko na twebwe iwacu hagiye igice ca bugufi kiragenda kirafatanywa na Tanzania, kandi cari igice cari ku Burundi. Rero nabo vyarabaye, harabaho igice c'u Rwanda cagiye kuri Tanzania, harabaye igice c'u Rwanda cagiye ku Buganda, harabaye n'igice c'u Rwanda cagiye ku ruhande rw'ico gihugu gishasha cavutse citwa Kongo. Abo bantu uko bino bihugu vyacu birimwo amoko twese turayazi, ko hariho abahutu n'abatutsi n'abatwa, mbere rimwe na rimwe hakongerako n'abaganwa. Ico si ikibazo, twese turabizi muri bino bihugu bibiri ko ariko tumeze. Ni ukuvuga ko haba mu gice cagiye kuri Tanzania hariho abahutu n'abatutsi bavuga ikinyarwanda bagiye ku ruhande rwa Tanzania. Ugiye ku Buganda hariho abahutu n'abatutsi bakuwe ku Rwanda baraja ku Buganda, bavuga ikinyarwanda ariko baja ku ruhande rw'Ubuganda baraba abanyagihugu b'Ubuganda. Ku ruhande rwa Kongo nico kimwe, hariho abanyagihugu barimwo abahutu n'abatutsi bavuga ikinyarwanda bafatanijwe n'ico gihugu gishasha citwa Kongo. Uko imyaka yagiye iragenda, hari izi ngorane zagiye ziraba mu karere kacu. Si za vuba, zirahera mu myaka ya kera, kuko nk'ikibazo c'Abanyarwanda ndabona nk'amavideo usanga perezida wa Tanzania Julius Nyerere ariko arakivugako mu myaka ya kera.
murazi ko Perezida Nyerere yatwaye Tanzania kuva yikukiye mu myaka ya 60 gushika avuye ku butegetsi mu 85. Ico kibazo yakivuze ko kera muri iyo myaka, yerekana ko abo bitwa abanyarwanda, akerekana ko abizi ko ari abanyarwanda, aranagira ati nimba abantu batabakeneye bakanka abanyagihugu boca basubiza n'ubutaka bwabo, ntibirukane abanyagihugu gusa ahubwo bajyane n'ubutaka bwabo nimba bashaka kubasubiza mu Rwanda. Ico ni kibazo Perezida Nyerere wa Tanzania yavugako. Imwe rero mu kintu umuntu ashobora kwibaza ni impamvu abo banyarwanda twumva bafise ingorane muri Kongo gusa, ariko ahandi hose akaba atangorane bafise. Abagiye ku ruhande rwa Tanzania barabaye abatanzania neza. Tanzania ntiyigera ivuga ngo bano bantu n'abanyarwanda ngo saba Tanzania, ivyo ntibibaho. Nyerere ico yubatse yagerageje ko amoko yose y'abatanzania afatana bakaba umutanzania umwe, bakaba igihugu kimwe. Abagiye ku ruhande rw'Ubuganda nta ngorane nimwe bafise ngo bavuge ngo bano bantu n'abanyarwanda ntitubakeneye, baremewe ko ari abanyagihugu b'Ubuganda. Ariko muri Kongo hariho impari zihari, bakavuga ko abo banyagihugu batemera ko ari abanyagihugu babo. Ibi bintu cyane cyane byagiye kubaho inyuma y'ihonyabwoko ryakorewe Abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda mu 1994. Igihe habaye ihonyabwoko mu Rwanda, hanyuma hakabaho umuhari witwa FPR wari kuragwana na leta y'aho hantu, iratinda wa muhari urafata igihugu. Abari bakoze ihonyabwoko cyane cyane bari mu ntwaro ya Juvenal Habyarimana, nabo bateye bahungira muri Kongo, igice kitari gito, igihugu kisa n'icimutse kija muri Kongo. Mu nyuma hari abatari bake bahavuye bagaruka mu gihugu cyabo, abanyagihugu basanzwe taco biyagiriza cyane cyane, ariko bamwe bakoze ihonyabwoko bo ntibagarutse. Bahavuye mbere mu nyuma bakora n'imihari mishasha, imihari bavuga ko ikeneye gusenyura ubutegetsi buri mu Rwanda. Ariho dukunda kumva nk'umuhari bakunze kuvuga witwa FDLR. Ingorane bano bantu bagiye gutera muri urwo ruhande rwa Kongo yabaye ingorane nyabaki. Aba bantu bamaze kwitunganya barakomeye, harabaho uturere bifatira, sinzi ko twavyita kwifatira nuko batugabiwe, ariko hariho uduce tutari duke two muri Kongo bifatiye bo nyene baratugaba, cyane cyane nko mu gice ico cegereye u Rwanda, aho mu za Masisi n'ahandi aha twumva kenshi M23 yagiye iragwanira. B'abanyarwanda murumva ko bavuga ko bari bakoze ihonyabwoko bavuye mu Rwanda, ihonyabwoko bakorera Abatutsi. Baciye baja mu gace kabamwo Abahutu n'Abatutsi, kanagwiriyemwo Abatutsi borora inka nk'iyo mu za Masisi. Baza bazananye na wa mugera w'amacakubiri bari bavanye mu Rwanda, bawinjiza mu bakongomani bavuga ikinyarwanda baba muri ako gace. Niho bano Batutsi b'abakongomani ubuzima bwabo babona ko nabo ubangamiwe cyane, bamwe baratuzwa barahunga, bamwe batera baja mu Rwanda. Mu Rwanda hariho impunzi zitari nke mu makambi yaho z'Abatutsi b'abakongomani bavuga ikinyarwanda. Abo baruzuye mu makambi za Mahama n'ahandi, baruzuyeyo, badashobora gusubira iwabo kubera umutekano muke uvugwa mu gace kabo. Bica rero binaba bibi cyane, haba muri ako gace nyene Abahutu bavuga ikinyarwanda nabo basanzwe ari abakongomani. Mwumve neza, hariho Abahutu bagiye bakoze ihonyabwoko bavuye mu Rwanda abo bakora imihari nka FDLR, hakaba n'Abahutu basanzwe baba muri ka karere nk'uko twavyumvise, b'abakongomani bavuga ikinyarwanda nabo bakora yindi mihari nk'umuhari bita Nyatura, n'umuhari w'abakongomani, ntabwo wowo ari umuhari w'abanyarwanda. Iyo mihari yose ikoraniyemwo Abahutu
itera ibimihari yigishijwe za nyigisho mbi ziyanka b'abatutsi bava muri ako karere, mbere bo bakabita kwabo atari abakongomani ahubwo bobo ari abanyarwanda. Rero nk'uko twagiye tubibona, nibaza ko abarundi bene ivyo bitadutangaje iyo tubonye abantu bakumirwa impera n'imperuka bagafata ibigwanisho nabo bakavuga bati ntidushobora kuguma twarabujijwe kuba mu gihugu cyacu, dutegerezwa guhabwa uburenganzira bwacu natwe mu gihugu tuvamo. Twaguye umunsi mu Burundi n'umuhari CNDD-FDD vyashitse nawo ufata ibigwanisho kubera ko wavuga ko ari abanyagihugu b'abarundi cyane cyane mu bwoko bw'abahutu babona ko batahawe ijambo ryabo ku ntwaro zari imbere mu Burundi, bagira bati ntidushobora kwemera kubaho tutari abanyagihugu bakwiye mu gihugu cyacu. Jewe umbagije uti mbega uratahura ivyo bintu? Uko ntahura ingene CNDD-FDD bagiye ku rugamba bavuga bati ntidushobora kubaho turi abanyagihugu menga ntibakwiye mu gihugu cyabo, niko nyene ntahura ko no mu bindi bihugu habaho abantu bafata umuheto bakavuga bati ko amareta yanse kutwumva, reka twigwanire turabe ko twogeraho amareta atwumviriza. Isi yuzuye ibintu bene ivyo vyinshi cyane ku buryo ntumva ko hari umuntu atangara iyo yumvise ko hari abantu iyo bakumiriwe bishika bagafata ibigwanisho bakaja kwigwanira. Rero mbagije ko ntahura ingene muri Kongo hariho abafashe ivyo bigwanisho, nukuri ndabitahura. Uko ntahura ko CNDD-FDD bafashe ibigwanisho, uko ntahura ko FPR bari baguriyemwo abatutsi b'abanyarwanda bari impunzi cyazira ko baja mu Rwanda, umunsi umwe nabo bagafata ibigwanisho kugira basubire mu gihugu cyabo, uko ntahura ingene abaganda bafashe ibigwanisho bakatuza intwaro ya Idi Amin Dada, uko ntahura n'ahandi henshi ku isi ko hariho abantu bafashe ibigwanisho ngo bigwanire, niko ntahura ko no muri ako karere abantu bashavuye bagira bati turakeneye kuba abanyagihugu bakwiye mu gihugu cyacu. Nanjye ndaba akavideo kamwe abantu bakoze abakuru b'ibihugu mu karere bamwe bariko baravuga kuri ico kibazo ca M23. Narumvise perezida wa Kenya Ruto ariko aravuga ati twebwe twaricaranye na perezida Tshisekedi wa Kongo, turamubaza tuti mbega bajya abantu bari muri M23 n'abakongomani canke se abakongomani? Aravuga ati n'abakongomani. Aravuga ati muri ico gihe none ari abakongomani ni gute ico kibazo ari ikibazo c'ikindi gihugu atari ikibazo c'igihugu cyawe giteza gutora umuti? Narumvise perezida Museveni naho nyine avuga ko perezida Tshisekedi yabishuye uko, narumvise perezida Kagame avuga ko perezida Tshisekedi yamwishuye gutyo. Perezida Tshisekedi yaremera ko abo bantu ari abakongomani. Bamwe muri bo muri bajya bari muri M23 namwe numva aho bavuga ko nk'umuvugizi wabo yoba yigeze kuba ari no mugwaruka rw'umugambwe uyu munsi utwara muri Kongo, umugambwe IDPS wa perezida Tshisekedi. Perezida Tshisekedi afashe ubutegetsi yanahamagaye bajya abantu muri M23 intumwa zabo baje Kinshasa bamarayo igihe bavugana ingene hotoga umuti. Birumvikana ko rero abo bantu ari abakongomani atari abanyagihugu b'ikindi gihugu kandi bakeneye kuba mu gihugu cyabo. Abantu muri ico gihe baba ariko barasaba kuba mu gihugu cyabo, none n'igiki kindi coba gikenewe kiretse ko bicarana na leta yabo hakaboneka umuti kuri ico kibazo. Umbagije rero aho mpagaze, je mpagaze ko nk'umubanyi mwiza wa Kongo, ababanyi bacu muri Kongo nk'uko twabonye no mu Burundi ingene ibibazo bitora umuti, ababanyi bacu nibicarane barondera ubaja hagati hanyuma haboneka umuti ku bibazo bafise. Iyo abantu bavuganye umuti uraboneka. Kira noneho hasanzwe hari haranashyizweho mu karere abariko barafasha kugira ngo haboneke uwo muti. Perezida Lourenço wa Angola mu byo bita processus de Rwanda, hakaba n'iyindi bita processus de Nairobi. Ni ukuvuga ko hariho abashobora gufasha muri kino gihe kugira ngo izo mpande zibiri zicarane. Ikibazo nuko wumva iyo hageze ko buvugana kumva hariho nka leta ya Kinshasa ivuga iti jewe sinkeneye kwicarana n'abo bantu,
bagahindura imvugo bakavuga ko bo boja kuvugana n'u Rwanda aho kuvugana n'abanyagihugu babo, bageze aho bafata ibigwanisho bati ntidushobora kwemera kubandanya tuba mu makambi y'impunzi, dushaka kuza mu gihugu cacu turi abanyagihugu bakwije vyose, atari abanyagihugu baza baricwa. Rero mu ncamake n'ivyo novuga jewe nzi kuri ku kibazo kiri muri Congo. Sinovuga ngo ndi umuhinga, nabivuze kuva mu ntango, birashoboka ko hoba hariho ivyo ntazi, ivyo nshobora kuba nzi nshobora kubasangiza n'ivyo. Uwo niwambajije ati hari amatohoza wakoze ku bijanye n'iyo ntambara, kumbure nimba yashaka kumva ico iyo ntambara yavuyeko. Hariho uwundi yaciye ambaza ati none Uburundi burakwiye kwisuka muri iyo ntambara? Nibaza ko ari Oscar yabivuze uko. Uburundi ntibukwiye kwisuka muri iyo ntambara. Ndamaze kumva inshuro nyinshi Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ngo iyo umubanyi atewe ngo uca ugenda kumutabara, ngo ubure umuzimyamuriro. Iyo nyishu yiwe siyo. Muri no groupe muramaze kuntumira n'ubwa kabiri mvuze kuri kino kibazo, inyishu ya Ndayishimiye siyo. Iyo umubanyi atewe ntabwo ugenda kumufasha kwica abana biwe, kuko nukubanza ukaraba uti uyu mubanyi ategwa gute. Hariho abana ba Kongo batswe uburenganzira bwabo bwo kuba abakongomani, bamaze imyaka bamwe iri kuyashika kuri 40 ba mu makambi y'impunzi mu Rwanda no mu Buganda. Abo bana ba Kongo bategerezwa gusubira mu gihugu cabo bagahabwa uburenganzira. Rero nk'igihugu c'ikibanyi twebwe ntidukwiye kuba abaja gusukamwo amavuta mu mucanwa, dukwiye kuba abaja gufasha umubanyi kumvikana n'abana biwe hakaboneka amahoro muri ico gihugu. Uko niko numva umubanyi mwiza aba ameze, niko umubanyi mwiza aba ameze. Wanashima ikinababaje ku vy'Uburundi bukorera muri Congo, nuko Perezida w'Uburundi yigize gufatwa nk'umushinga ntahe. Muramwibuka Perezida Ndayishimiye mu gihe yari arongoye umuryango wa Afrika y'ubuseruko muri 2023, ko yagizwe umushinga ntahe agasabwa kuba hagati y'izo mpande zibiri ziriko zirajyana muri Congo, gushikaho mbere hanumvikanwa ko habaho inzego zo mu karere zigenda kubaja hagati. Ivyo muravyibuka mwese, niho hari ingabo z'u Burundi zagiye muri Congo bizwi neza, zigiye kuba hagati y'izo mpande zibiri. Ivyo mwese muravyibuka. Izo wari ingabo za East African Community, hari harimwo ingabo z'u Burundi, ingabo za Kenya, umenga hariho iz'Ubuganda n'ingabo za Sudani y'ubumanuko. Ivyo twese turavyibuka. Ariko ikibabaje, wa mukuru w'umuryango yagizwe umushinga ntahe, aho kuba umushinga ntahe, sinzi izina twomuha turavye ibintu yavuye akora, yaciye agenda yumvikana n'umwe mu bari mu matati, amubwira ati nyabuna reka ndaguha ingabo, izo ngabo sinzigera nemera ko naziguhaye, kuko uzozambika imyambaro y'igisoda ca Congo. Ako n'akamaramaza. Aca bajayo bambaye umwambaro wa Congo, bagenda mu kinyegero, atagwego na rumwe bw'Uburundi rubimenyeshejwe nk'uko vyateza kugenda mu mategeko. Baja kugwana ku ruhande rwa Congo. Niho twaza twumva guhera mu kwezi kwa11 muri 2023 hari abasirikare b'u Burundi bariko barapfira muri Congo ku rugamba, bagapfa bambaye impuzu za Congo. Amafoto atangura kuza, abasirikare batangura kudutabaza bati nyabuna tabara kuko twe turahoneye hano hantu, tuja ku rugamba turi kumwe n'abitwa Wazalendo, turi kumwe na FDLR, turi kumwe n'abasoda ba Congo. Bagira komandoma kubera bavuga indimi tutumva, ntitwumve n'ivyo bariko baravuga, twaja kurasa tukasanga twe baturungitse imbere, bo bagasigara inyuma, mu nyuma bagaturugamba bakiruka tuzi ko bari inyuma yacu, tugasanga uwo tugwana ahubwo yatuzungurutse ni bahagaze hamwe bari bakagenda batanatubwiye bati ibigwanisho bikomeye bari bafise babita ngaho, tugasanga ibigwanisho bikomeye biriko bikoreshwa n'uwo tugwana akaturasa imbere n'inyuma, kandi twari tuzi ko inyuma twari dufise abagenzi twari kumwe.
naho twatanguye kumenyera ko abasoda b'u Burundi bariko baragwana muri Kongo hamwe na leta ya Kongo, kandi muri uwo mwanya nyene u Burundi bwari bufise ingabo zitwa ko ziri hagati ya leta na M23. Mu mico y'ikirundi sinzi umugabo ameze gutyo ngene bamwita. Urabibona ugiye kwitura umuntu w'umushinga ntahe, ukaba ufise ikibazo na mwene wanyu, mukavuga muti turagutoye nk'umushinga ntahe, ingutwumvirize utuje hagati utwumvikanishe. Ukaca usanga wa mushinga ntahe mwatoye yagiye nyabuna kurondera umwe muri mwebwe wa mwene wanyu, akaca amubaza ati mbega ufise amanoti angana gute, hanyuma jewe mbe ku ruhande rwawe, ivyo uriya avuga ivyo yateguye imburano ziwe ngene azipanga ndabiguhe hakiri kare, hanyuma uzoze mu rubanza ndabaje hagati, wewe ubizi ivyo aza kuvuga kandi naguteguriye n'ingene uvyishura, hanyuma dufashanye kumuhonda. Mbega uwo mushinga ntahe bacamwita gute mu Kirundi? Ntavyo nzi, sina ntaryo mfise, ariko nibaza ko ijambo bamwita atari ijambo ry'iteka. Rero ivyo nivyo Evariste Ndayishimiye yakoze. Yahejeje kugiga umushinga ntahe, acagenda ku ruhande rumwe rwo bariko baragwana, yinjiramwo abo mugwanyi mu bandi kubera impera y'amafaranga, asaba ko bamugurira umusoda umwe amafaranga gushika uyu munsi atarigera avuga, n'uwo musoda we nyene atazi amafaranga yandikiwe uko angana. Akora ibintu nk'ivyo, amwambika umwambaro w'uruhande rumwe, hanyuma atanga amabanga y'urundi ruhande. Ivyo aba M23 bavuga akaba ari wabitanga. Mu nyuma noneho haba igihe basaba M23 kuva mu birindiro yari ifise, bababwira ko ari abo basirikare ba East African Community baca bahasigara, M23 irava muri ivyo birindiro. Babasoda b'Abarundi ahubwo baca bafasha abasoda ba Kongo kuca bafata vya birindiro M23 ivuyemo. Uyo muntu twomuvuga gute? Ku kibazo rero ati mbega u Burundi bwo kwivanga muri iyo ntambara, si ntambara y'iwacu. Iyo ntambara ntakipfana na twebwe, ni intambara y'ababanyi twategeza kuja kubafasha kumvikana. Ubwo nigo ruhara rw'iwacu. Ibindi byose biriko biraberayo ni ibintu bibabaje. Uti mbega none tumenya gute amakuru atangwa ko ariyo canke atariyo? Ico sije no cishura, na confise no cishura. Iyo umuntu atanze amakuru, naho wovuga uti mbega radio y'igihugu RTNB mu Burundi yivuze amakuru, umenya gute ko ariyo canke ko atariyo? Mbega Isanganiro iguhaye amakuru, umenya gute ko ariyo canke ko atariyo? Mbega iradio y'Abafaransa RFI yivuze, umenya gute ko ivyo ivuze birivyo canke bitarivyo? Iyo ivuze ibintu bikwegereye uragenda ukabihinyuza. Nimba mu basirikare twagiye turatanga amakuru ko bapfiriye kuri urwo rugamba, nimba hariho ukwegereye ubona twavuze umutumba wowe uvako, genda ubaze muri uwo muryango uti mbega bijya bintu vyavuzwe koko uyu musirikare yarapfuye? Uzuriya kutazosanga yarapfuye. Mbega mwari mubizi ko yagiye muri Kongo? Mbega yari yagiye gute? Mbega barabahaye ikiziga? Mbega bari yamenyesheje mwanya ungana gute? Ubaze ayo makuru yose, ucugaruka urabe ivyo nanje nari nagenda andika ko vyoba bitandukanye n'ivyo uzokura muri uyo muryango. Kino kibazo ndibaza kiracari kinini, nsa n'ubaye ndagitarira, aho ni intango, ndibaza ko ashobora kuza ibindi nkasubira nkakigarukako. Murakoze. Ndabaramukije umwubahwa Pacifique Nazwe. Je nitwa Jean Marie, ndi mu gihugu ca Canada. Hari ijambo nagomba ndabibarize ku vyerekeye amatora. Muvuga yuko amatora atari mu muco, adateguwe neza kubera hariho impunzi ziri hanze y'igihugu. None nukubaza ikibazo ati none ko mbona abandi bariko baraza mu matora, none wewe ujijwe n'iki kuza mu matora? Kuza mu matora y'igihugu c'u Burundi ko ndabona n'abandi bariko baraza, duhereye kuri Bajeruve Rufyikiri, usubira na Bapiyo ntavyo, hanyuma numva bari mu nzira bariko baraza, ba Leonidas bariko baraza mu gihugu c'u Burundi, n'abandi numva bariko baragenda benshi cane.
bavuye mu mihingo itandukanye kuza kwitegurira amatora, bavuye muri Amerika, mu Bubiligi, muri Canada, yego bariko baragenda mu Burundi kwitegurira amatora. None ga nyakubahwa we nawe ubujijwe n'iki kugenda gutegura amatora kugira ayo matora aje mu muco abantu bose bayishimire? None habuze iki kutagenda nawe muri ayo matora? Nico ikibazo ciwanje cari ico, yego kuko Burundi burategura amatora, buyateguye abayitaba ntabo nyene. None umuntu yase kuza kuyitaba basi ntakunda amatora arabandanya nuko. Ico nico cari ikibazo canje. Namwe ndabashimiye ku kabazo mumbajije. Muti navuze yuko amatora atazoba mu muco ngo kubera ko hari abantu bari mu buhungiro. Hanyuma yawe turanongera kuti none wewe ni kwiri kudashaka gutaha ngo uje muri ayo matora, kandi abandi benshi bariko barataha ngo bayajemwo. Uratanga n'amazina, wavuze Gervase Rufyikiri, wavuze Pio Ntavyo Hanyuma, wavuze Leonidas Hatungimana, uranavuga abandi baba bariko barava muri za Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu yindi mihingo y'isi kugira bitabe ayo matora. Mu vyo wambajije mpere ku vyo numva bitari vyo, hari ivyo wasize mu kibazo cawe bitari vyo. Nta na hamwe nigeze mvuga ngo amatora ntazoba mu muco ngo kubera ko hariho impunzi. Mbere wanashima turafise amatora amaze kuba mu Burundi yabaye mu muco kandi igihugu cari kigifise impunzi. Amatora yo mu 1993 ngira niyo benshi bafatira ko nk'akarorero, aho Melchior Ndadaye n'umugambwe wiwe Frodebu baca bayatsinda haba ku mukuru w'igihugu no ku bashinga amateka. Ayo matora yabaye hariho abarundi bakiri mu makambi y'impunzi muri Tanzania, mu Rwanda n'ahandi, ariko hari hanabanje n'igikorwa gikomeye imbere co kurondera ko abarundi batahuka. Hariho abatari bake muri ico kiringo bari batashe. Nari nkiri muto, nkiri mu mashure yisumbuye, ariko ndabona muri iyo myaka haza abanyeshure bavuye nko mu Rwanda bakadusanga ku mashure tukigana. Ivyo vyariho, ariko hariho abandi bari basigaye mu buhungiro. Ni ukuvuga ko ikibazo c'ingene amatora agenda neza kidahagaze cyane kuri ico cyo kuvuga ngo hariho impunzi canke ntiziriho. Muri 2005 naho nyene igihe CNDD-FDD itsinda amatora, nayo nyene yaremewe ko yabaye ku mugaragaro, kandi naho nyene hariho abarundi bari bakiri impunzi, naho hari hakozwe naho nyene ibikorwa byo gutahana abarundi batari bake. Muri kino gihe dufatiye kuri ico c'impunzi gusa, ubwa mbere bwo mvuze ko atari ico nari navuze, nta n'intumbero tubona iriho uyu munsi yo kugarukana impunzi nk'uko byaba byabaye muri iyo myaka. Nta cyizere kiriho mu gihugu uyu munsi cotuma impunzi zihunguka, nta kiriho. Nta na kimwe, haba mu gutunganya ibyatumye abantu bahunga. Abantu bahunze kubera ko hari intwaro itemera abatavuga rumwe nayo ikabahama, bamwe bakicwa, bagafatwa bakanyuruzwa, bakiruka ko n'imbonerakure, bagapfungirwa ubusa. Hari benshi bahunze abariko barabiruka ko bagira babafate bakabasiga. Hari abagiye bafise amakuru ko bariko bararondegwa, baragiye. Abo basize inyuma bagafatwa bakaca babugwa irengero ryabo. Abagize Imana bagatwarwa mu mabohero, n'uyu munsi amabohero aruzuye bene izo mfungwa. Umva muri ico gihe uwahunze bimeze gutyo ntashobora kwiyumvira guhunguka acumva ababanyi biwe, abo bari basangiye umugambwe, abo bari basangiye ibikorwa babandanije guhamwa. Hari na bake bake bagiye barahunguka, mu nyuma tukabona nabo nyene baciye bahamwa bakicwa. Muri 2022 twarabahaye nk'inkuru y'uwitwa Kambayingwe wahariye mu Kirundo, yishwe nabi cyane aherutse guhunguka. 2021 hariho nka Christophe Niyonzima w'Ibusoni mu Kirundo
yaraherutse guhunguka avuye mu Rwanda, ubu acaranyuruzwa abugwa irengero ryiwe gushika uyu munsi igisirikare ntikivuga iyo camushize. Uburero ni bwinshi, ntanze uburero bubiri ariko ntoshobora kudondagura, tukaguma tuvuga ntivyohagarara. Rero ivyotuma abantu bahunguka nta n'ibiriho, nta n'intumbero n'imwe iriho y'ukutuma abantu bohunguka tubona iri mu gihugu, ngo habeho ituze, habeho ihumure, habeho guhana abakoze ivyo bintu, nta na kimwe kiriho. Ico ni cambere, nico cambere nobivuga ko kuri ibi vyo guhunguka. Ica kabiri numvise wavuze kitari co, n'abanyapolitiki uvuga ko bariko barahunguka. Niko mu minsi iheze uwahoze ari cegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu Gervase Rufyikiri yaratahutse mu gihugu. Makuru cyane cyane yavuzwe nuko yari agiye gushingura umuvyeyi wiwe. Ubu sinzi ko ari yakiri nuko atoba yaramaze gusubira kuvayo, amatwi asumira yoba yaravuyeyo, ariko ntavyo namubajije ngo menye ko ari uko vyoba bimeze, nohava mbesha. Ariko nk'abanyapolitike bamwe bamwe bahamwa gose bashizweko imitahe, abo ntivyonashoboka. Nk'uvuze ngo Leonidas Hatungimana nawe ngo ari mu bariko barahunguka, vyo ntangaza kuko ahungutse yoca anafatwa. Leonidas Hatungimana bamusizeko umutahe mpuzamakungu, bongera bamucira urubanza ataburanye rwo gupfungwa ubuzima bwiwe bwose, bamwagiriza ko ari mu bashatse gutembagaza ubutegetsi kuwa 13 Rusama muri 2015, ataburanye, batigeze berekana n'ikintu kimwe gusa avuga bati Leonidas yarakoze iki, yarakoranye inama na naka, yarayikoreye ngaha. Nta na kimwe bigeze berekana Leonidas Hatungimana yahoze ari umuvugizi wa Perezida Nkurunziza yoba yarakoze kugira amwandike ko yashatse gutembagaza ubutegetsi. Umbagiye na jewe impamvu ntataha, naje nico kimwe, turi umugwi muremure w'abantu kumbure ntiwakurikirana ivy'u Burundi, basizwe ko imitahe mpuzamakungu ngo aho duhonyora hose badufate. Imana yarakinze, amakungu aratwumva, baramenya ko Uburundi butwagwa n'ababeshi n'abicanyi n'abantu bambika ibara abantu. Nta na hamwe kw'isi bigeze iyo mitahe bayifata ko ari imitahe y'ukuri. Mw'isi nta na hamwe tudashobora gutembera, kandi nta na hamwe iyo mitahe bigera bayikoresha kuko barazi ko ari intwaro y'ababeshi, abicanyi n'ababeshi. Ariko yabajewe nko mu mashirahamwe yigenga, ni nka jewe, nka Maragarete Barankitse, nka Vitale Nshimirimana, nk'umushingwamanza yitwa Dieudonné Bashirahishize, dufate nka wamenyesha makuru nk'umuyobozi wa RPA Bob Rugurika, wahoze ari umuyobozi w'isanganiro Anani Yuhire, umumenyesha makuru Gilbert niyo nkuru yahora muri RPA, hariho nka Innocent Muhozi atwara televiziyo, radio televiziyo Renaissance, hariho nka Patrick Mitabaro yakora mu isanganiro, hariho nk'uwari umuyobozi wa Bonesha FM Patrick Nduwimana. Sino bavuga bose ngo ndabaheze, nkawe wamenyesha makuru n'abahani hagati y'akazi na muntu basizwe ko imitahe mpuzamakungu, nabo nyene bacigwa ubwo rubanza mpejeje kubwira, urubanza ruterekana umuntu ico yakoze, batanamuhaye n'umwanya ngo aburane, batanarusomye, barudushira ko batanarusomye, ntibigeze banarusoma ubwo rubanza, ariko bagasohora bakavuga ko baduciriye imanza, ibintu vy'akamaramaza. Ni igihugu capfuye mu vy'amategeko. N'abagerageje kurungika abashingwamanza nibo bahatswe kuhasigara. Mu banyapolitike abandi bashize ko urwo rubanza ni nk'umushingamateka Moyizi Bucumi, yahoze ari na buramatari w'intara ya Ruyigi, akaba n'umushikiranganji, yabaye umushikiranganji muri leta ya Perezida Nkurunziza. No guhakarurira nk'umunyapolitike Shovino mu Rwengezo, umunyapolitike Yohani Minani yahoze arongoye Frodebu, ubu ari warongoye Urunani Sinarede. No guhakarurira kandi umunyapolitike Alexis Nduhije arongoye umugambwe MSD, n'abandi. Abo bose abanyapolitike babashize ko izo manza batigeze baburana, babashyira ko iyo mitahe mpuzamakungu, babandika ko ibintu bitanavuga ikintu na kimwe baba barakoze. Hari n'abonzi muri abo muri kijya kiringo batari no mu Burundi. Dufate nk'umuntu nka Alexis Nduhije, mu gihe
c'imyiyerekano yo kwiyamiriza ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza gushika habeho na hajya abasirikare bagerageje guhagarika Nkurunziza ngo ntabandanye yica abantu. Ivyo bintu byose vyabaye nk'umukuru wa MS datari mu Burundi, ariko nticabujije ko nawe nyene bamushira kuri urwo rutonde bakamwandikako bakashira ku rubanza atigeze aburana, baterekanye ikintu na kimwe yakoze, akitwa ko yagombye gutembagaza ubutegetsi. Muri ico gihe uwo muntu yotaha gute? Unyumvira uwo muntu yoshobora gutaha bigenze gute? Rero ndibaza ko wavuze udafise amakuru, ngira kumbure urayumvise, ntawe uja kwita mu mucanwa we nyene, ugize Imana ukarokoka, ukaronka aho urikinze, uraheza ukagwikinga ukarindira ibihe, kuko ibihe navyo birahinduka bikazana izindi nyishu. Hanyuma ku kijanye rero n'amatora aba mu mwidegemvyo, amatora aba mu mwidegemvyo ni urugendo rurerure cyane, uhera ubwa mbere kwitegurwa ry'amategeko agenga amatora, hakabaho gushiraho abahagarikira amatora, hakabaho guha umwidegemvyo ungana abanyapolitike bose bashaka guhiganwa, bakagira uburenganzira bungana, haba mu kuja mu menyeshamakuru, mu gukwira mu gihugu, mu kwiyamamaza. Hanyuma hakaba ibijanye n'umunsi nyezina w'amatora, ingene amatora ahagarikirwa, ingene habaho inderetsi zigenga, ingene biharurwa ku mugaragaro, ibivuye mu matora bikavugwa bije bisa nk'uko vyari bimeze nyene, hanyuma uwatsinze akamenyekana neza mu iteka, igihugu kikaba mu iteka nk'uko twabibonye muri 2013 no muri 2015. Ivyo twarabibonye ingene biba bimeze. Ariko umaze kubona ahantu atabimenyeshamakuru vyigenga birekuwe kuhaba, naba abanyamenyeshamakuru batigenga bari mu Burundi basanzwe batigenga, hariho byinshi badashobora gukora, bakaca bavuga ngo uwuzohirahira bakumva aravuze ivyo yabonye, ibiharuro yabonye aho yarari senita arabivuga, azoce yimba yigera. None wumva iyo ni demokarasi nyabaki? Wowe uvuze kuri muri Canada demokarasi ukaba uyibona iminsi yose. Je nama natangaye kenshi kenshi ndashavurira abarundi babaye hanze n'ababa hanze bashobora kubandanya bashyigikira amafuti kandi ukuri bakuzi. Umbwire ga wa muntu muri ico gihugu urimo ingene vyoshoboka. Aherutse gutanga imihoho umushikiranganje wa mbere wa Canada Justin Trudeau. Wibaza ingene vyoshoboka ko Justin Trudeau mu mwanya yarakihari yotunganya amatora, umugambi we Parti Libéral, agatunganya amatora wenyine akikorana amategeko agenga amatora, aba conservateur n'abandi batabivuganye, we akabikora uko avyumva, hanyuma agashiraho umugwi uhagararira amatora batarimwo, ntanabashiremwo ntibabivugane, akavyikorana, hanyuma akabuza amaradiyo yo muri Canada kuvuga, akavuga ati amaradiyo atavuga ivyo jewe mvuga, jewe Trudeau ntazosubira kuvuga ku butaka bwa Canada, akavuga ko amashirahamwe yigenga atarekuriwe gutanga abazoza gucungera amatora, ahubwo ayo mashirahamwe akanayirukana akayugara. Abahanira agateka kazina muntu wo muri Canada bose ayo mashirahamwe akugabwa bakaba impunzi, hanyuma akiharurana amajwi n'urwaruka rwiwe, bagatangaza ibivuye mu majwi, bakacabwira abakonservateri ko utavyemeye araswa, apfungwa, anyuruzwa, ntibazosubire gutora irengero ryiwe. Wa muntu ico kintu coshoboka muri Canada? Boshobora kuvuga amatora atagiramwo amaradiyo yigenga, atagiramwo ibiganiro, atagiramwo deba? Abanyakanada boshobora gutora amatora yitabwa cyane cyane n'abaribero bonyene, abakonservateri bakaba bankira kwitaba, bakavuga ko umugambwe w'abakonservateri bakoze ibintu byose by'amategeko bituma uwo mugambwe udashobora kwitaba. Canke Trudeau akaba ari bavuga ko ari bagiye gutora umukuru w'abakonservateri, bati mu bakonservateri uwo nemera ko abarongoye ubu ni naka, nivyo nahisemwo, izindi nama zabo zose ndazibujije ku butaka bwose bwa Canada. Ico kintu uriko uracibaza wewe muri demokarasi? Uriko uribaza ico kintu? Uburundi butwagwa n'abantu bashesha amaraso, abantu bemeye ko amaraso yabaseseka, bavuga ngo bagiye kugwanira demokarasi kugira ngo Burundi be demokarasi
kiba igihugu c'umwidegemvyo, kiba igihugu abarundi basohora ivyumviro vyabo bidegemvye. Ni gute abo bantu bahindutse bavuga ko badakeneye iradiyo yigenga, ko badakeneye amashirahamwe yigenga hanyuma hagati y'akazi na muntu, ko badashaka imigambwe ikomeye, ko umugambwe ugira kabiri mu gihugu utitoza, bakawukurako bakavuga ati unahiraye ukabashira ku marisite nawe we lisite yawe ukivaho, bakishiriraho abakora amatora, bakishiriraho amategeko yabo akumira abantu ku buryo hariho abantu baba batagishobora kwitoza muri ico gihugu. Iyo demokarasi imeze gute? Rero abantu muba mu bihugu bene ivyo mukabona ibikwiye gukorwa ivyo ari vyo mukabandanya mushikira amafuti, umbabarire ndagukariye, murafise namwe bw'uruhara rubi cane mu bintu biba mu gihugu, kuko cyane numva ko nkawe wari umuntu yegereye abo batwara, wubaye umuntu abahanura neza, ukanabereka inyungu ya demokarasi y'ukuri iyo ariyo, aho kubandanya badushira mu nzira muri kahise abandi bayikoze badukwegeye icobo mu gihugu. Aho niho norangiriza, nta matora y'umwidegemvyo yitezwe mu Burundi mu gihe hariho benshi batanarekuwe kuzoyitaba.
ndabaramukije umwubahwa Pacifique Ninazwe. Je nitwa Jean Marie ndi mu gihugu ca Canada. Hari ijambo nagomba ndabibarize ku vyerekeye amatora. Muvuga yuko amatora atari mu muco, adateguwe neza kubera hariho impunzi ziri hanze y'igihugu. None nukubaza ikibazo uti none ko mbona abandi bariko baraza mu matora, none wewe ubujijwe n'iki kuza mu matora? Kuza mu matora y'igihugu c'u Burundi ko ndabona n'abandi bariko baraza, duhereye kuri Bajeruve Rufyikiri, usubira na ba Pio Ntavyo, hanyuma numva bari mu nzira bariko baraza, ba Leonidasi bariko baraza mu gihugu c'u Burundi, n'abandi numva bariko baragenda benshi cane bavuye mu mihingo itandukanye kuza kwitegurira amatora, avuye muri Amerika, mu Bubirigi, muri Canada. Yego bariko baragenda mu Burundi kwitegurira amatora. None ga nyakubahwa, we nawe ubujijwe n'iki kugenda gutegura amatora kugira ayo matora aje mu muco, abantu bose bayishimire? None habuze iki kutagenda nawe muri ayo matora? Ikibazo ciwanje cari ico. Yego kuko Burundi burategura amatora, buyateguye abayitaba ntabo nyene. None umuntu yase kuza kuyitaba, basi ntakunda amatora harabandanya nuko. Ico nico cari ikibazo canje. namwe ndabashimiye ku kabazo mumbajije. Muti navuze yuko amatora atazoba mu muco ngo kubera ko hari abantu bari mu buhungiro. Hanyuma turanongera kuti none wewe ni kweri kudashaka gutaha ngo uje muri ayo matora, kandi abandi benshi bariko barataha ngo bayajemwo. Uratanga n'amazina, wavuze Gervase Rufyikiri, wavuze Pio Ntavyo, hanyuma wavuze Leonidas Hatungimana, uranavuga abandi bariko barava muri za Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu yindi mihingo y'isi kugira bitabe ayo matora. Mu vyo wambajije mpere ku vyo numva bitari vyo, hari ivyo wasize mu kibazo cawe bitari vyo. Nta na hamwe nigeze mvuga ngo amatora ntazoba mu muco ngo kubera ko hariho impunzi. Mbere wanashima turafise amatora amaze kuba mu Burundi yabaye mu muco, kandi igihugu cari kigifise impunzi. Amatora yo mu 1993 ngira niyo benshi bafatira ko nk'akarorero, aho Melchior Ndadaye n'umugambwe wiwe Frodebu baca bayatsinda, haba ku mukuru w'igihugu no ku bashinga amateka. Ayo matora yabaye hariho abarundi bakiri mu makambi y'impunzi muri Tanzania, mu Rwanda n'ahandi, ariko hari hanabanje n'igikorwa gikomeye imbere co kurondera ko abarundi batahuka. Hariho abatari bake muri ico kiringo bari batashe. Nari nkiri muto, nkiri mu mashure yisumbuye, ariko ndabona muri iyo myaka haza abanyeshure bavuye nko mu Rwanda bakadusanga ku mashure tukigana. Ivyo vyariho, ariko hariho abandi bari basigaye mu buhungiro. Ni ukuvuga ko ikibazo c'ingene amatora agenda neza kidahagaze cyane kuri ico cyo kuvuga ngo hariho impunzi canke ntiziriho. Muri 2005 naho nyene igihe CNDD-FDD itsinda amatora, nayo nyene yaremeye ko yabaye ku mugaragaro, kandi naho nyene hariho abarundi bari bakiri impunzi, naho hari hakozwe naho nyene ibikorwa vyo gutahana abarundi batari bake. Muri kino gihe dufatiye kuri ico c'impunzi gusa, ubwa mbere bwo mvuze ko atari ico nari navuze, nta n'intumbero tubona iriho uyu munsi yo kugarukana impunzi nk'uko vyaba vyabaye muri iyo myaka. Nta cizere kiriho mu gihugu uyu munsi cotuma impunzi zihunguka, nta kiriho. Nta na kimwe, haba mu gutunganya ivyatumye abantu bahunga,
abantu bahunze kubera ko hari intwaro itemera abatavuga rumwe nayo ikabahama, bamwe bakicwa, bagafatwa bakanyuruzwa, bakiruka ko n'imbonerakure, bagapfungirwa ubusa. Hari benshi bahunze abariko barabiruka ko bagira babafate bakabasiga, hari abagiye bafise amakuru ko bariko bararondegwa babaragiye, abo basize inyuma bagafatwa bakaca babugwa irengero ryabo, abagize Imana bagatwarwa mu mabohero. N'uyu munsi amabohero aruzuye bene izo mfungwa. Umva muri ico gihe uwahunze bimeze gutyo ntashobora kwiyumvira guhunguka acumva ababanyi biwe, abo bari basangiye umugambwe, abo bari basangiye ibikorwa babandanije guhamwa. Hari na bake bake bagiye barahunguka, mu nyuma tukabona nabo nyene baciye bahamwa bakicwa. Muri 2022 twarabahaye nk'inkuru y'uwitwa Kambayingwe wahariye mu Kirundo, yishwe nabi cyane aherutse guhunguka. 2021 hariho nka Christophe Niyonzima w'Ibusoni mu Kirundo, yaraherutse guhunguka avuye mu Rwanda, uwa caranyuruzwa abugwa irengero ryiwe gushika uyu munsi igisirikare ntikivuga iyo camushize. Uburero ni bwinshi, ntanze uburero bubiri ariko ntoshobora kudondagura, tukaguma tuvuga ntivyohagarara. Rero ivyotuma abantu bahunguka nta nibiriho, nta n'intumbero n'imwe iriho y'ukutuma abantu bohunguka tubona iri mu gihugu, ngo habeho ituze, habeho ihumure, habeho guhana bakoze ivyo bintu, nta na kimwe kiriho. Ico ni cambere, nico cambere no bivuga ko kuri ibi vyo guhunguka. Icya kabiri numvise wavuze kitari co, n'abanyapolitiki uvuga ko bariko barahunguka. Niko mu minsi iheze wahoze ari cegera cya kabiri c'umukuru w'igihugu Gervase Rufikiri yaratahutse mu gihugu. Makuru cyane cyane yavuzwe nuko yari agiye gushingura umuvyeyi wiwe. Ubu sinzi ko ari yakiri nuko atoba yaramaze gusubira kuvayo, amatwi asumira yoba yaravuyeyo, ariko ntavyo namubajije ngo menye ko ari uko vyoba bimeze, no hava mbesha. Ariko nk'abanyapolitike bamwe bamwe bahamwa gose bashizwe ko imitahe, abo ntivyo nashoboka. Nk'uvuze ngo Leonidas Hatungimana nawe ngo ari mu bariko barahunguka, vyo ntangaza kuko ahungutse yoca nafatwa. Leonidas Hatungimana bamusize ko umutahe mpuzamakungu, bongera bamucira urubanza ataburanye rwo gupfungwa ubuzima bwiwe bwose, bamwagiriza ko ari mu bashatse gutembagaza ubutegetsi kuwa 13 Rusama muri 2015, ataburanye, batigeze berekana n'ikintu kimwe gusa avuga bati Leonidas yarakoze iki, yarakoranye inama na naka, yarayikoreye ngaha. Nta na kimwe bigeze berekana Leonidas Hatungimana yahoze ari umuvugizi wa Perezida Nkurunziza yoba yarakoze kugira amwandike koko yashatse gutembagaza ubutegetsi. Umbagiye na jewe impamvu ntataha, naje nico kimwe, turi umugwi muremure w'abantu kumbure ntiwakurikirana ivy'u Burundi, basizwe ko imitahe mpuzamakungu ngo aho duhonyora hose badufate. Imana yarakinze, amakungu aratwumva, baramenya ko Uburundi butwagwa n'ababeshi n'abicanyi n'abantu bambika ibara abantu. Nta na hamwe kw'isi bigeze iyo mitahe bayifata ko ari imitahe y'ukuri. Mw'isi nta na hamwe tudashobora gutembera, kandi nta na hamwe iyo mitahe bigera bayikoresha kuko barazi ko ari intwaro y'ababeshi, abicanyi n'ababeshi. Ariko yabajewe nko mu mashirahamwe yigenga, ni nka jewe, nka Maragarete Barankitse, nka Vitale Nshimirimana, nk'umushingwamanza yitwa Dieudonné Bashirahishize, dufate nka wamenyeshamakuru nk'umuyobozi wa RPA Bob Rugurika, wahoze ari umuyobozi w'isanganiro Anani Yuhire, umumenyeshamakuru Gilbert Niyonkuru yahora muri RPA, hariho nka Innocent Muhozi atwara televiziyo, radio televiziyo Renaissance, hariho nka Patrick Mitabaro yakora mu isanganiro, hariho nk'uwari umuyobozi wa Bonesha FM Patrick Nduwimana. Sino bavuga bose ngo ndabaheze, nka wamenyesha makuru n'abahanye hagati y'akazi na muntu basizwe ko imitahe mpuzamakungu, nabo nyene bacigwa ubwo rubanza mpejeje kubwira, urubanza ruterekana umuntu ico yakoze, batanamuhaye n'umwanya ngo aburane, batanarusomye, barudushira ko batanarusomye, ntibigeze banarusoma ubwo rubanza. Ariko
bagasohora bakavuga ko baduciriye imanza ibintu by'akamaramaza, ni igihugu cyapfuye mu by'amategeko. N'abagerageje kurungika abashingwamanza nibo bahatswe kuhasigara. Mu banyapolitike abandi bashyize ko urwo rubanza ni nk'umushingamateka Moyizi Bucumi, yahoze ari na buramatari w'intara ya Ruyigi, akaba n'umushikiranganji, yabaye umushikiranganji muri leta ya Perezida Nkurunziza. Ni uguha akarorero nk'umunyapolitike Shovino Mugwengezo, umunyapolitike Yohani Minani yahoze arongoye Frodebu, ubu ari barongoye Urunani Sinarede. Ni uguha akarorero kandi umunyapolitike Alexis Nduhije arongoye umugambwe MSD, n'abandi. Abo bose abanyapolitike babashyize ko izo manza batigeze baburana, babashyira ko iyo mitahe mpuzamakungu, babandika ko ibintu bitanavuga ikintu na kimwe baba barakoze. Hari n'abonzi muri abo muri kijya kiringo batari no mu Burundi. Dufate nk'umuntu nka Alexis Nduhije, mu gihe cy'imyerekano yo kwiyamiriza ikiringo cya gatatu cya Nkurunziza gushika habeho na kude hajya abasirikare bagerageje guhagarika Nkurunziza ngo ntabandanye yica abantu. Ivyo bintu byose vyabaye nk'umukuru wa MSD atari mu Burundi, ariko nticabujije ko nawe nyene bamushira kuri urwo rutonde, bakamwandikako, bakashira ku rubanza atigeze aburana, baterekanye ikintu na kimwe yakoze, akitwa ko yagombye gutembagaza ubutegetsi. Muri ico gihe uwo muntu yotaha gute? Unyumvira uwo muntu yoshobora gutaha bigenze gute? Rero ndibaza ko wavuze udafise amakuru, ngira kumbure urayumvise. Nta uja kwita mu mucanwa we nyene, ugize Imana ukarokoka, ukaronka aho urikinze, uraheza ukagwikinga, ukarindira ibihe, kuko ibihe navyo birahinduka bikazana izindi nyishu. Hanyuma ku kijanye rero n'amatora aba mu mwidegemvyo, amatora aba mu mwidegemvyo ni urugendo rurerure cyane, uhera ubwa mbere kwitegurwa ry'amategeko agenga amatora, hakabaho gushiraho abahagarikira amatora, hakabaho guha umwidegemvyo ungana abanyapolitike bose bashaka guhiganwa, bakagira uburenganzira bungana, haba mu kuja mu menyeshamakuru, mu gukwira mu gihugu, mu kwiyamamaza. Hanyuma hakaba ibijanye n'umunsi nyezina w'amatora, ingene amatora ahagarikirwa, ingene habaho inderetsi zigenga, ingene biharurwa ku mugaragaro, ibivuye mu matora bikavugwa bije bisa nk'uko vyari bimeze nyene, hanyuma uwatsinze akamenyekana neza mu iteka, igihugu kikaba mu iteka nk'uko twabibonye muri 2013 no muri 2015. Ibyo twarabibonye ingene biba bimeze. Ariko umaze kubona ahantu atabimenyeshamakuru vyigenga birekuwe kuhaba, naba abanyeshamakuru batigenga bari mu Burundi basanzwe batigenga, hariho byinshi badashobora gukora, bakaca bavuga ngo uwuzohirahira, bakumva aravuze ivyo yabonye, ibiharuro yabonye aho yarari senita arabivuga, azoce yimba yigera. None wumva iyo ni demokarasi nyabaki? Wowe uvuze kuri muri Canada demokarasi ukaba uyibona iminsi yose. Je nama natangaye kenshi kenshi ndashavurira abarundi babaye hanze n'ababa hanze bashobora kubandanya bashyigikira amafuti kandi ukuri bakuzi. Umbwire ga wa muntu muri ico gihugu urimo ingene vyoshoboka. Aherutse gutanga imihoho umushikiranganji wa mbere wa Canada Justin Trudeau. Wibaza ingene vyoshoboka ko Justin Trudeau mu mwanya yarakihari yotunganya amatora, umugambi we Parti Libéral, agatunganya amatora wenyine akikorana amategeko agenga amatora, aba conservateur n'abandi batabivuganye, we akabikora uko avyumva, hanyuma agashiraho umugwi uhagararira amatora batarimwo, ntanabashiremwo ntibabivugane, akavyikorana, hanyuma akabuza amaradiyo yo muri Canada kuvuga, akavuga ati amaradiyo atavuga ivyo jewe mvuga, jewe Trudeau ntazosubira kuvuga ku butaka bwa Canada, akavuga ko amashirahamwe yigenga atarekuriwe gutanga abazoza gucungera amatora, ahubwo ayo mashirahamwe akanayirukana akayugara. Abahanira hagati y'akazi na muntu wo muri Canada bose ayo mashirahamwe akugabwa bakaba impunzi, hanyuma
akiharurana amajwi n'urwaruka rwiwe bagatangaza ibivuye mu majwi bakaca babwira abakonservateri ko utavyemeye araswa apfungwa anyuruzwa ntibazosubire gutora irengero ryiwe. Wa muntu ico kintu coshoboka muri Canada? Boshobora kuvuga amatora atagiramwo amaradiyo yigenga, atagiramwo ibiganiro, atagiramwo deba? Abanyakanada boshobora gutora amatora yitabwa cane cane n'abaribero bonyene, abakonservateri bakaba bankira kwitaba, bakavuga ko umugambwe w'abakonservateri bakoze ibintu byose by'amategeko bituma uwo mugambwe udashobora kwitaba. Canke Trudeau akaba ari bavuga ko ari bagiye gutora umukuru w'abakonservateri bati mu bakonservateri ubwo nemera ko abarongoye ubu ni naka n'ivyo nahisemwo. Izindi nama zabo zose ndazibujije ku butaka bwose bwa Canada. Ico kintu uriko uracibaza wewe uba muri demokarasi, uriko uribaza ico kintu. Uburundi butwagwa n'abantu basheshe amaraso, abantu bemeye ko amaraso yabaseseka, bavuga ngo bagiye kugwanira demokarasi kugira ngo Burundi be demokarasi, kibe igihugu c'umwidegemvyo, kibe igihugu abarundi basohora ivyumviro vyabo bidegemvye. Ni gute abo bantu bahindutse bavuga ko badakeneye iradiyo yigenga, ko badakeneye amashirahamwe yigenga hanya hagati y'akazi na muntu, ko badashaka imigambwe ikomeye, ko umugambwe ugira kabiri mu gihugu utitoza, bakawukurako bakavuga ati unahiraye ukabashira ku maliste nawe we liste yawe ukivaho, bakishiriraho abakora amatora, bakishiriraho amategeko yabo akumira abantu ku buryo hari abantu baba batagishobora kwitoza muri ico gihugu. Iyo demokarasi imeze gute? Rero abantu muba mu bihugu bene ivyo mukabona ibikwiye gukorwa ivyo ari vyo mukabandanya mushikira amafuti, umbabarire ndagukariye, murafise namwe bw'uruhara rubi cyane mu bintu biba mu gihugu, kuko cyane numva ko nkawe wari umuntu yegereye abo batwara, wubaye umuntu abahanura neza, ukanabereka inyungu ya demokarasi y'ukuri iyo ariyo, aho kubandanya badushira mu nzira muri kahise abandi bayikoze badukwegeye icobo mu gihugu. Aho niho norangiriza. Nta matora y'umwidegemvyo yitezwe mu Burundi mu gihe hariho benshi batanari kuri kuzoyitaba.